Вӑрмар районӗнчи Ямпай ялӗнче пурӑнакансене клуб ҫукки чуна ыраттарать. Ыйтӑва темиҫе хут та хускатнӑ пулин те ӗҫ-пуҫ вырӑнтан тапранман. Шанчӑка ҫухатнӑскерсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне ҫыру ҫырнӑ. Паян республика ертӳҫи ыйтӑва вырӑна ҫитсе татса пачӗ. Ямпай ялӗнче культура вучахӗ 5 ҫул каяллах сӳннӗ. 1977 ҫулта хута янӑскере пӗрре те тӗплӗ юсаман. 1 июльте эпир Конституци пирки выбор ирттертӗмӗр. Ял халӑхӗ алкумӗнче урамра суйларӑмӑр. Тепӗр малалла пирӗн тепӗр те выбор пырать пулмалла. Ҫак клуба кӗрес кӗме те хӑрушӑ. Клубне кӗме чӑнах та хӑрушӑ. Ҫуртӑн стенисем, никӗсӗ ҫурӑлнӑ, тӑрри юхать, чӳречисем, алӑкӗсем, урай хӑмисем йӑлт ҫӗрсе пӗтнӗ. Ҫутӑ ҫук, клуба кӑмакапа ӑшӑтнӑ. Ялта пурӑнакансем клуба юсас тӗллевпе халӑх пуҫарӑвӗсен программине хутшӑннӑ. Малтан ҫак саланса ан кайтӑр тесе, уна чашкӑсемпе хытарса мӑн тусан те ҫирӗплетес тесе, вара ҫавӑн пекех крышине юсас тесе, кантӑкӗсе ҫирӗплетес тесе, алӑкӗсе тӑвас тесе, ҫав укҫа ҫитнӗ таран. Нухрат тулти ӗҫсене пурнӑҫлама кӑна ҫитет. Олег Николаев клуба юсани кӑлӑхах пулнине палӑртрӗ. Кивӗ культура вучахӗ вырӑнне ҫӗннине хӑпартсан вырӑнлӑрах пулӗ терӗ. Пӑхса тухатпӑр, типовой проект тӑвас пулсан мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ пулать. Тепӗр хутчен пӑхатпӑр вара ҫак сирӗн укҫана мӗнле усӑ курма пулать. Ӗнтӗ паян пухнӑ укҫана ҫав ҫӗнӗ проект валли. Вара ик эрнерен сире вара пӗлтеретпӗр, мӗнле решени пулать юри. Ямпай ялӗнче пурӑнакансем Олег Николаев сӑмахӗсемпе килӗшрӗҫ. Ямпай ялӗнчен республика ертӳҫи «Аквапром» пӗрлешӗве ҫитрӗ. Кунта шыв бакӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти производствӑна анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Районти пысӑк предприятисен шутне Светлана пӗрлешӳ те кӗрет. Кунта 72 ҫын ӗҫлет. Пӗрлешӳ хӗле тӑхӑнмалли курткӑсем кӑларать. Предприяти ялсенче хӑйӗн уйрӑмсене уҫасшӑн, анчах ӗҫлекенсем ҫукки чӑрмав кӳрет-мӗн. Районта ҫуллахи вӑхӑтпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Ача сачӗсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӑрмарти Пучах ача сачӗ вӑл шутра. Кӑҫал ҫак тӗллевпе 11 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Ӗҫсен 80% вӗҫленӗ. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Олег Николаев садик ҫуртне кӑна мар, тавралӑха та хӑтлӑх кӗртмеллине каларӗ. Районта спорт ҫуртне те ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсем иртнӗ ҫулах пуҫланнӑ. Ун чухне эпир тунӑ нумай душевой, раздевалкӑсене, икӗ спортивный зал юсарӑмӑр, зал боксӑпа, зал самбо и тата тренажер залне йӗркене кӗртрӗмӗр. Паян кунта урай сараҫҫӗ, ҫурт тӑррине витеҫҫӗ, дренаж хатӗрлеҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – футбол уйӗ. Ун пирки вӑрмарсем тахҫанах ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах чӑрмав сиксе тухнӑ. 5 хутчен аукцион ирттерсе те подрядчик тупӑнман. Олег Николаев ялти ыйтусене пӗччен татса пама май ҫуккине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та халӑхӑн, вырӑнти хӑй тытӑмлӑхӑн тата республика ертӳҫисен пӗр шухӑшлӑ пулмалла. Ун чухне мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулӗ. Тӗп чӑрмав, ман шутпа, ҫак ӗҫре администраципе халӑх хушшинче калаҫу сахалтарах пулни ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, чӑн тӗпрен тен, депутатсем, шел пулин те, депутат ячӗпе кӑна, хут ҫинче кӑна депутатсем. Вот содержанипе, мӗнле пурнӑҫра пулмалли енӗпе депутатсем шел пулин те ӗҫлесе пымаҫ. А вӗсен ӗҫӗ ӗнтӗ чӑн малтанах пулмалла икӗ енлӗ ҫул ҫӳрев пек. Пӗрремӗш, вӗсем ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республики правительстви, район администрацийӗ, ял поселени администрацийӗ мӗн пурнӑҫа кӗртсе пымалли мероприятисене халӑха ҫитермелле. Ҫак ӗҫсене калас пулать ӗнтӗ, эпир, паллах, президент хушнипе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Иккӗмӗш, каялла ӗнтӗ халӑхран мӗнле ыйтусем пурри пирки, мӗнле чӑрмавсем пурри пирки тата ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май мӗнле хаклаҫҫӗ халӑх. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.